Nah, Pak Masrul, abo sebenarnya lihat dia lapane ndak kapai pulang saya tadi lai. Mencari simpangan namanya kok kah? Simpang Sungai Latuang. Simpang Sungai Latuang gua. Lapau Juang Tabiang. Lapau Juang Tabiang gua kasih gua ambo minum kopi dulu mah. Ya. Sampai ambo ndak kopi tidur lagi kopi ko lado mah. Alah, kok minta teh talu kemari dulu nyogorengan talue. Talu. Ande. Banyak pabagai nambo dulu kemari. Karena ambo namo tu bujang lajang. Piti tak ada. Mana tak ada talu ya. Onjak bajade yota lama. Tentu kan tak percaya dong. Iya. Waktu anu dulu Pak Masrul, waktu banjir dulu. Oh, banjir dulu. Iya. Kok kadang Kadang kalau minum saya dulu dari koi ya. Nah, dolai. Waktu itu mau minum di Sikoma, hingga ni koi ya. Kalau Siko banjirnya mah Bayo. Sampai kate mejai. Apa itu mana dulu nak, Pak? Siko mah, wah lurah Siko tau. Coba radang Siko dulu, Pak. Mangkom. Radang Siko dulu. Ndak mangkom ambo ulang kemari lo balik Ambo ndak mata nyoba abana simpangan namanya. Simpang Sungai Latuang. Sungai Latuang ko, Kampung Jambak, Kampung Asiko namanya itu apa? Kok banjir saya tarus. Yo itu macam belok wah. Ayo kok belok-belok. Iya. Belok-belok pada tua. Ayo kadang dia teh. Iya. Nak belok ke di luar. Betul. Pelipah lo. Masuklah ke rumah ke dunia. Terkendali. Ndak tak kendali do. Yo. Lo jumpa sana ya. Dua ya. Jadi Dulu aja tak minggu ko. Ya. Bako kadang saya taruh mah aja. Luar. Singgo wah. Iya. Lai di naik hujan hari awal tu lalu dua siko. Tunggui gaya itu tibo. yo batu. Jadi betul. dia nampak yo bantu itu. Yo mabak kecek pantun yo balik. Iya. Apa Gadang aja di Kalumbu anyo isarok koto tinggal. Lah gadang lo karambi pada baru aja ke mamuta. Mati lah bang. Iya batu. Iba milin lah. Ndak tapilin dah. Tak ada anu mati deh mu mah. Iya. Ada itu polisi mau selu. Iyalah. Ya. Banjir kanal masuk pada tahun Iya itu. Kini ko kambo imbau lo balik ko mak. Pasangan Pak Masrul ko non kabae beliau hali jo banjir ko. Pak Iqbal namanya. Ambo imbau beliau cek lo. Iya. Salah.